Epektibo kakulop Disyembre 1, 2025, an pag-asumir ni Borongan Vice Mayor Emmanuel Chusongco komo mayor hiton syudad hit Borongan ngada hit Pebrero 25, 2026. Ini in kasunod han iginpagawas nga surat han Department of the Interior and Local Government kasumpay ha boluntaryo nga pagsunod ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda han iya 90 ka adlaw nga suspension order nga iginpalusad han Office of the Ombudsman. Mahinunumduman, nagsiring hi Mayor Agda nga may-ada iginsalawad nga kaso kontra ha iya. Amo ini an daw pagsupak han Anti-Graft and Corrupt Practices Act ngan conflict of interest nga pareho na-dismiss. Pero natagan hiya hin penalty nga suspension for 3 months, dara naman hin pagsupak han Republic Act 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Thank you, sir. As a matter of fact, I have an important announcement to make, no? This is related han nakalabay nga eleksyon. Kon hinunumdom kamo nga may-ada mga kaso nga igin-file ha akon, nga han ak mga kontra. And karuyag ko isumad ha iyo nga yana nga adlaw, no? Kaluoy sa Dios, an igin-file nira ha akon nga kaso hin anti-graft, na-dismiss. An kaso nga igin-file nira ha akon hin conflict of interest, na-dismiss. But it's sad to know nga an kaso nga igin-file nira ha akon han ethical standards, which is a special law, that is beyond reasonable doubt, ina natagan kita hin penalty na suspension of 3 months. So, kangina ginhibaro, kangina nga aga ginhibaro through counsel nga may-ada na desisyon an Ombudsman. Ini nga kaso mahitungod ini han joint venture nga projects dinhi ha Kalinga nga pagkalsada. The project is not ghost. The project is done ahead of time. Ha iya Facebook post, nagsiring hi Vice Mayor Chusongco nga kinakarawat niya ini nga responsibilidad ngan kukulawan niya kon ano iton iya mahihimo pagpaupay hiton syudad. So, kakarawat na ta. Kitaon ta kon ano ta mahihimo. Kitaon ta kon ano ta mahidudugang, ano ta mahidudugang, what I can bring to the table. Kay at least makadugang na pagpaupay man sa syudad. Kay siyempre na natin katuyuanan, nagpagkila nila to sa nagpapa-election, nagkakandidato kay makabulig na kita aton syudad. Ginhihingitan ni Chusongco nga magbuburublig ngan pagkukurukayakanan kon ano man iton problema para hit kaupayan hiton syudad. Tikang ha syudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.